Da·ode tracking dakaniko anga mesokatenga ne. Tracking dakaniko, ia angni account, ia angni bimung, ia. Da·ode ia ano niangna nanggen. Shopping mall ba na, shopping mall ba niangbo, shopping mall-ko sikdepbo, click ka·bo. Ianoni ja·mande bano nianggen. Da·ode ia side-o donga. Yes. Rongtaljamo. Side-o anga dal·atna. Ia tracking dake ninade ba bostu bano sokbaenjok uko ra·atpako ninade track my order inbako click ka·na. Track my order-ko click ka·ani ja·mande ichi sokbagen. Iarang nakatgen. Ia nakatgen. Track my order. Ia maibako niatna. Ia skangbako niatna, toothpaste-ko ra·atgipako. Ia IP, post office gita ra·atpako, Indian Post Office gita ra·atpako niatna. Iara bano sokbaenjok uko nisanamo. Delivery tracking bako click ka·bo. Da·ode ia website-o nianjokode Indian Post Office inba sokjokmo ia website-ona. Da·ode bana tools bako sikdepbo. Ia tools mani ia dongabamo, iako sikdepbo. Indakemingde ia first-gipa track consignment bako sikdepbo. Inode nang·ni da·si tracking number donga, uko gabatbo. Tracking number-ko gabatbo. Anga ino angni gabatmanba dongamo. Last-o 18 ian. Ian angni tracking number. Ian dakgipako gabatbo. Indakeming inode match dake on·engamo. Iara maikena 4 minus 0, 0 mo. Ai, 4. Indakeming submit dakatajok ba search dakatmo, search dakatbo iko, sikdepbo search-ko. Ia sokbajokmo. Da·ode angni bostura basako sokbaa, uko nisna man·aigen. Post office-na item dispatch ine da·ode receive ong·anok, da·ode ia Guwahati-ni watataha. Back dakatna. Delivery tracking-de iko man·angane. Ia EQ11844271 8IN iko man·a. Inode tracking dake nijok.